Widih, apa ini ya? Ayo kita gali pelan-pelan teman-teman. Kalau kalian ada di sini, bisa membantu saya menggali nih. Wow, apa ini teman-teman? Kalian ada yang tahu tidak teman-teman? Kalau kalian ada yang tahu, tulis di kolom komentar ya teman-teman. Wow, kita gali lagi. Widih, apa ini ya? Kalian ada yang tahu tidak teman-teman? Widih, apa ini teman-teman? Ayo kita gali. Wow, apa ini ya? Berwarna biru dan merah teman-teman. Widih, wow. Widih, lokomotif kereta api. Kita kumpulkan teman-teman. Ayo kita gali lagi. Wow, apa ini ya? Berwarna kuning. Kita gali pelan-pelan teman-teman. Wow. Wadidaw, beko keruk ekskavator. Kita kumpulkan juga teman-teman. Widih, yang ini berwarna merah teman-teman. Wah, kendaraan apa ya? Kalian ada yang tahu tidak teman-teman? Widih. Wow, bus telolet. Mantap. Wow, ini berwarna merah juga teman-teman. Apa ini ya? Mobil pemadam tangga. Keren. Widih, ini berwarna kuning teman-teman. Wow, kalian ada yang tahu tidak teman-teman? Widih, apa ini ya? Widih, truk oleng. Kita kumpulkan juga teman-teman. Ayo kita gali lagi. Wow. Wow. Wadidaw, tank baja. The Argo back, the Matilda 1 and the French Sharpie tank. Mantap. Widih, ini berwarna biru teman-teman. Wow, panjang sekali. Kita gali pelan-pelan teman-teman. Wow. Wow. Wadidaw, kereta api cepat.